Ministru Administrasaun Estatál ho Ministru Planeamentu Estratéjiku no Investimentu halo lansamentu primeira pedra ba konstrusaun rezidénsia no estrada Satutu iha munisípiu Manatuto. Ministru Administrasaun Estatál ho Ministru Planeamentu Estratéjiku no Investimentu kinta ne'e, hamutuk ho Autoridade Munisipál Manatuto, halo lansamentu primeira pedra ba konstrusaun rezidénsia no estrada Satutu iha Postu Administrativu Manatuto Vila. Iha nia intervensaun, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral hateten, rezidénsia ida-ne'e sei sai rezidénsia ofisiál no palásiu ida iha munisípiu Manatuto, no bainhira inaugura hotu ona Ministériu Administrasaun Estatál mak sei jere provizóriu rezidénsia refere antes entrega ba autoridade munisipál sira. Ba ADN, o ministru atu hanoin rezidénsia ne'e sei ofisiál. Ne'e sei sai palásiu ida iha munisípiu ne'e. Depois de inaugurasaun, ami mak sei jere provizóriu antes entrega ba autoridade munisipál sira. Tanba se lae, iha ezemplu ita halo rezidénsia iha Same, iha Bobonaro, rezidénsia iha Viqueque, halo iha Aileu, halo tiha rezidénsia, PAM sira foti entrega tiha ba ema seluk.